buongiorno buongiorno un cazzo no perché è perché da moca giorno so che da moca giorno tu com'è e tu a stappermi con le mani e con cosa fa con i piedi con i piedi con i piedi posso mattina super in uscire a sottopalle come sei messo ma fatti cazze tue come sei messo a sottopalle guardate come scende le scale va a du mila va attenzione eccolo qua il babbo drillo fuori sta pieno io me la sento sta pieno fuori si è pieno di coglioni sta pieno di figlio no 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 io me la sento tu te la senti e l'apro sto qui strozzo strozzo atopico strozzo c'è davanti ma punto sa apro lo sportello scappo ma perché ma che ma come si cammina che si cammina c'è il fosso c'è il fosso c'è il fosso ma mica va sul fosso ma come non c'è se guarda la tavoletta la macchina va là oh è verde imbecilli ma devo aspettare che diventa rosso ma qui aspetta che diventa rosso e verde dai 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 scemo infondi vigore alle membra ai cuori concedi la pace sia gloria al padre ed al figlio che vi siete trovati bene io vi rimetto qua leone trading se volete guadagnare qualcosina online tu vuoi guadagnare qualcosina online ma io non c'ho manco che comunque leone trading andate e scrivete o no che fai arzucche e la pica su no no doppia ritriplata come arzucche ora come arzucche ora passiamo dal piatto alla teglia ma che dieta è questa ma che vuoi cazzo mio e tu fai due e dopo e l'ero di colta piatta la davanti e poi e poi fangolo oh perfetto grazie mille guardate come calcia incredibile ragazzi 92 anni calcia meglio di cristiano ronaldo è incredibile mamma mia ho fatto pure male e che è stato anche rappresentato dormivo ma che cazzo voi ma ste dormi ma non ti affanculo ma che te fregano a te dormi ma che te fraga Veramente Mi sento un ragazzino Guardate Sono feria Sembro un ragazzino Guarda che lavoro Che spettacolo Buon ferio Zona rossa E piove tutta la settimana Top No Vabbè Sta pieno Sta pieno Anche il fiume sta pieno Perché sta pieno Va bene per tutti Mi sono fermato apposta Edibile Eccolo qua Che stai a fare o no? E porca Ammazzone No Guardate lì Che hai fatto? E' l'ora che guardano Ho fatto una palla Ma perché? Ma come perché? Ma che stai fatto? Questi scadono Oh Un'ora del cancello Dove? Oh no Tra le gambe Questo tocca a bucala Fermati Dio caldo Che ci passa l'acqua Dopo la pia Io ho sentito una cosa Tocca a bucala Fermati Questo qui Ma per te È bello Ma che è bello Ormai Il Natale N'è più È il Babbo Drillo Ma questo è un coglione Babbo Natale Babbo Natale Non è adesso Di quando è? Di coglione Sto a vedere che cazzo è Che è? Fa vedere Fammi la E niente Da buttare a segno Fermati Dio Oh No Ah Fa vedere che Mannaggia la madre No Va a tenere Ah Come va Col sottopalla Scalcia come insomma Scalcia come insomma E' col sottopalla Guarda come scalcia Guarda come ride Sottopallino Ah La coppia Più bella Del mondo E Che sono tristi Che sono tristi E che non sanno più cos'è l'amore Vai Valla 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 Il vero amore Zan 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 Vai Vai Valla Che sono tristi Vai Che non sanno più cos'è l'amore Il vero amore Il sottopallare Più forte Il vero amore Il vero amore Più forte No E' finito il vero amore Attenzione ho visto un ballo Il ballo della dentiera Sendo la musica Sta ballando Guarda il pennellino Che stai a cercare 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 No ma leveti Dimmi che stai a fa Ma non ne capisca Ma che stai a fa E leve dei coglioni Ma che stai a fa Vedi che c'ho da fare Leve dei coglioni Ma che stai a fa E dopo che fai Ma che stai a cercare Che stai a fare Si può sapere E ragà Lo spezzatino della nonna E tanta roba Manca un po' la torta al testo però buonissima un ciugno dolce che è uno? è un cane? è un figlio che fa? di qualcosa è figlio qualcosa che muggito il battone no coccodrilli vediamo chi si ricorda di questo è un po' assicurante chi se lo ricorda chi ce l'aveva sempre questa copertina che bella l'ho ritrovata incredibile bello è sempre con noi ciao ciao buona serata buona serata buona serata buona serata e tanti e tanti saluti e tanti saluti e tanti saluti e tanti saluti e c'è sacca di coglione no che vuoi vedere a vedere no ah no ma c'è il saggio bello a fischiare le orecchie ma ora fa il saggio no e ma tu fai finire il falzaggio e c'è sacca di coglione ma perché perché si che da vedere vuoi vedere a vedere ma io c'è il saggio come ora fa come me devo comportare va fuori va fuori portando a spasso le allegre bestiole e mia sorella andrà in diretta alle ore 21 e 45 quindi seguitela numerosi sarà anche una sorpresa ai primi 5 minuti ci sarà un signore con capelli bianchi con la pancia grande non è babbo natale quello fuori quello fuori quindi sul profilo è mia sorella diretta 21 e 45 signori coccodrilli è il vostro capitano che vi parla stiamo per attraccare nel porto che me fai i cazzi miei mi raccomando fatevi tutti i cazzi vostri vi auguro una piacevole piacevole serata all'insegna del croci strada stiamo spingendo i motori stiamo per scendere mi raccomando non toccate le fighe pelose ma solamente quelle depilate è una pomiciata centrifuga sei anni di linguistico e si riparte così